tantas cosas he llegado a imaginar. Tu manera de besar, tu detalles a atrapar, y el mundo es tu creatividad. Hemos encontrado una manera para entrar en tu vida. No será formal, más bien muy casual, porque yo retorno con naturalidad. Con naturalidad. Ahora ustedes, ¿cómo? Escucha lo que tengo para decirte. Sé que te piensas que el amor no existe. No te prometo que a mi lado tú lo encontrarás, mas te aseguro que un bonito te tendrás. Si pones de tu parte, yo pongo de la mía. Ya llegamos donde toda normalidad. Tal vez podamos las estrellas alcanzar. Vuela en el sueño hasta confitería. Solo es cuestión de darnos la oportunidad. Solo es cuestión de darnos la oportunidad. Solo es cuestión de darnos la oportunidad. Escucha lo que tengo para decirte. Sé que tú piensas que el amor no existe. No te prometo que a mi lado tú lo encontrarás, mas te aseguro que un buen intento tendrás. Si pones de tu parte, yo pongo